Basakoba saniba nokdangna, chu·sokanina, nok jamna, gari gorana, dedrangna, namgipa janggi tanganina mikbuani gisikrang nang·o aro ango sokbanaba donga. Ia digital-ni chasongo jensalo manderang je a·sel ong·akoba social media-o post ka·ronga, uamangni kamrang, roramanirang, chu·sokanirang, manianirang, haida basakoba uarangko niksoe gisiktango an·tangara sokdopajae skimanirang sokbanaba donga. Maini a·sel an·ching sakgipinni chu·sokanina, namgipa janggi tanganina, nokdangna, ripengrangna, gamrangna basakoba mikbua? Mikbuaniara namja chong·motma? Namja ong·ode uarangko namatna maiko an·ching dakna nanga? Kristo ka·sa ripengrang, mikbuani gisik psychologist-rangni aganani gita mandeni inferiority complex ba an·tangni obostako ra·chakna man·gijaoni ong·baa. Beben darangan inferiority complex donga. An·chingni nanga chu·gimikkode an·ching man·jawa. Pilak changa sapanirangkoba, uianirangkoba an·ching man·jawa. Mandeode maiba mingsasik chu·onggijanide dongtela. Basakoba an·tango donggijako sakgipin mandeo nikon, un baksa an·tangko compare ka·ani ba tosusaanide namja. Iako dakengon bon·kamao aro extreme step ba ja·ku de·anio ua mandeko maiba cholchi ga·akatna joton ka·anirangonaba basakoba soka. Mikbuani kamrang Isolni kamko ka·gipa ba mondolionaba basakobade soka. Da·alni Nama Kattao, Markni sea Nama Katta odhai 9 pod 38oni 40, Watata Johanni gimin an·ching knaa. Saksa mande jean korerangko Jisuni bimungo a·rikengachim. Indiba jean Jisuni watatarangoni saksa ong·paja, ua mandeko Johan champengaha. Jensalo Jisu iani gimin knaaha, ua aganaha, uko champengnabe, maina angni bimungo aiao·mananirangko dakgipa sakanti angni kosako namgijarangko agan namjawa. Isol dingtang dingtang manderangchi bebe ra·gipa aro bebe ra·gijagiparangchiba an·tangni songnokko rikna gita man·a. Uni gimin an·chingni mande ong·pagijagipa saoba maiba aiao·mangipa kamko dakode aro nama kattako gipatna joton ka·ode an·ching uko mikbuna aro champengna nangja. Iakosa Jisu da·alo an·chingna skienga. Mikbuani gisik an·chingoni maming saloba ong·katna nangja. An·tangtangni chu·sokpagijanirangko ra·chakna nanga. Maina an·ching gimikkode ba pilakankode daktokna man·ja. Isolni patianio chu·ongnike janggi tangani obostarangko ra·chakna hai da·alo an·ching sakantian krengna. Jisuna rasong.